Barundikazi, muko muradukurikira, nshimiye n'abigoye kugira bashike hano. No musi akaba ari umunsi nishimiye cane kubera ko ndonse akaryo ko kuja guserukira abandi bigeme muri Forum International y'abakenyezi bari mu bikorwa vyo kwiteza imbere ibera muri Egiputa i Cairo. Muri iyo forum nashoboye gutumirwamwo, nzoronka akaryo ko kuvugira abandi bigeme dukorana mu mugambi muzi mwese witwa Burundi dans les affaires, ari Uburundi mu bikorwa vyo kwiteza imbere, ari umugambi wo gushigikira abakobwa n'abigeme bariko baragerageza kwiteza imbere biciye mu rudandaza cane cane. Ariyo wari uwo mugambi nashikirije mu ihiganwa rya Miss Burundi. Kugira bishobore gukoreka rero, nashaka gushimira abashoboye kumfata mu mugongo, ari organisation ya Miss Burundi hamwe ni banque ya Bancobu yashoboye gushigikira ino voyage. Akaba ari akaryo keza rero ko kuja gushigikira no kuyagira amahanga ibikorwa vyiza tumaze gukora gushika zino saha mu bakobwa n'abigeme b'abarundikazi biciye muri wa mugambi nababwira. Akaba ari rero forum izomara imisi 2, du 26 au 27 septembre 2022. Nkaba ngiriwe rero iryo bako yo guserukira abajene bose, yaba ari abigeme ari abasore, nkaba nshobora no kuyagira amahanga ivy'Uburundi n'ibikorwa twashoboye gushikako gushika kuri uno munsi.